Oh, hello, welcome back to another video. Tunin thusim tahtah, Heaven is for Real kiti hi ana sei u hite. Hiche film a hi chapang khat vangam a che a Pakai Jesu akimupi chungchang thu isei diu ahi. A film hung kipat pat hin Lithuania gam a chun numei chapang khat in painting abol in milim khat asem in ahi. Chujou chun Todd Barpo kitipa chu ahung kimu kit in ahi. Ama hin natoh li le nga lang anei in, pastor jong ahin, high school wrestling coach jong ahin, volunteer firefighter jong ahin, chule mechanic jong ahin ahi. Ama hin gari kingahna garage a kot ho agasem jin, chule sum kilah sangin carpet ho ahin kilah ji. Todd kitipa hi kipah tah a achan chunga lung-oi mi khat chu ahi. Todd jong firefighter ho umna langa chun agache in, aloi ho toh chun agakimuto uve. Aloi ho chun anuisat uvin, natong a che jeh a sum kilah louvin carpet ho ahin kilah ji e tin asei uve. Hilai mun ahin dalhah lhah chun high school a chun agache kit in wrestling training chu agabol kit in ahi. Chuin mi ahin hil chai chai chun inlang chu ahin jon kit in, lamkah a chun lhanmol a lut pah kit in, pahcha ho chu lhanmol a chun agakoi e. Hitichun in chu ahin jon kit tan, in ahung lhun lhun chun gal a kon in a in a kon in la kisah gin chu ajan ahi. Insunga chun ajinu Sonia kiti nu chun church choir numei ho chu next service a dingin la ana kijilpi e. Achapa Colton chun ahusau chu atheidah behseh jeh chun akichem thei pon, pam langa chun ahung kichem diu ahile apa toh chun akisuto lhon e. Apa chun achapa chu ahin pom in, kalbi a chun atoupi in, akidaipi in, chule uicha ham gin ho chu atho khom lhon in, nom asa lheh jeng lhon e. Hiche pettah chun Todd chu hospital a kon in ahoubung mite khat in phone ahin bol in, apau adammo jeh chun taona manpeh dingin ahin kouvin ahi. Todd in jong apet pet in achapa chu akipui in hospital lang chu ajotpi in, alhun lhun lhun chun ama chu agalut in adammo pa chu taona amanpeh in ahi. Achapa jong chun gal a kon in apa taona man chu ave in, aman jong taona aman lhu e. Hitichun jan a imut diu kon hin Sonia chun achate ni Colton toh Casey chu thusim aseipeh lhon e. Chapang teni imut kon chun apa jong agalut in, abeng chu agachohpeh in ahile chapang pa chun apa koma, tuni taona naman pet na chun ken jong adammo pa dinga chun taona kamang e tin asei in ahi. Alangkhat a Sonia chun almirah sunga naosen von kikoi ho chu ahin maidoh in, achesa ho ageldoh in alung ahel lheh jeng e. Chujouvin ahung doh in common room a ajipa koma chun ahung touvin, ajipa chunga chun akingai in nomtah in akihoulim lhon e. Sonia chun ajipa chu apahcha lheh in, aseipha lheh jeng in, akitot lhon in, tukal la kihil pet le pam langa uicha ham ho tho ji tahen tin akidai lhon in ahi. Ajing jingkah in Todd te inko chu abonchan houin agache uvin, ajinu chun houin sunga chun chapang lasa ho chu alamkai in, chujou chun Todd chun ahoubung mite chu Pathen thu a atilkhouvin, janlhah a ajinun achate thusim aseipeh ho chu asei in, houbung mite chu Pathen thu aseipeh in ahi. Houin kikhen khen in Sonia chun Rosa kitinu chu akimupi in, anaosen dingin naosen von ho chu ape. Chule Todd toh aloipa chu akimuto lhon in, aloipa jeh chun Todd koma, tuni le game kichem a nahung teitei ding ahi tin asei. Hitichun Todd jong chu game kichem a chun agache tan ahile, vangsetpi in akichepna chun ahung kisep lhu in, akeng ahin kisuhboh e. Apet pet chun hospital langa chun apui uvin ahin jen tauvin ahinla, ama vang chu ache thei tapon, mol akiphu in avah lele ji. Hitia akeng nat vang chun houin kai chu afail khapon, houin a chun agache in Pathen thu chu asei kit tan ahile, asei pettah chun anung lang hi ahung na in, nasa behseh in ama jong apeng in tol a chun akilih liu jeng e. Apet pet chun ajinu toh mi phep khat chun adel lut jel uvin, ajen le uvin hospital a chun alepui kit tauvin ahi. Hospital a chun doctor pa chun a kidney a hi song ma ahi, hijeh a chu athahdoh theina dingin tui tamtah adon hen lang, chule painkiller jong tamtah kape ding ahi tin, lou jong ahin pe in tui tamtah adon dingin ahin sei e. Ajing in Jay jong Todd koma chun ahung in ahile, kotphung a chun Sonia toh achapa toh chun akipel lhon e. Achapa Colton chun apa pen gin chu akichat jeh a chu Sonia chun ahin puidoh ahi. Chuin Jay jong Todd koma chun agache in ahile, Todd chu room sunga chun apeng in song chu ana thadoh kigon, apeng jah jah jeng in nasa lheh jeng e. Todd adamlou jeh chun chomkhat a dingin ama khel dingin houin a chun mi khat thusei in ahung in ahile, Todd ahilou jeh chun houin a chun mi jong atam pon, mi themcha keh bou aum in ahi. Nikhat hi Sonia chun ajipa Todd koma chun kihuilha dingin atem in, hitichun akinopto uvin Denver kiti mun khat na chun kihuilha dingin ache tauve. Lamkah chun gari sunga chun nomtah in akimangcha uvin, la asa uvin, nom asa thei lheh jeng uve. Alhun lhun u chun butterfly toh spider sanctuary mun a chun agache uvin, achapa chu butterfly toh chun akichem khom in, ahinlah maimom chu akicha in atham ngam poi. Ahinlah aunu Casey vang chun maimompi ho chu atham ngam jeh chun sticker khat jong apeuvin, anaopa chun sticker chu adei mama jengin, ahinlah maimom atham ngam lou jeh chun upai neipoi. Hitichun in akile kit tauvin, in alhun lhun u chun achateni Colton toh Casey chu adammo lhonin ahi. Ni phabep jou chun aunu Casey chu adamdoh tan ahinla anaopa Colton vang chu a fever asan jeh chun a serious in hospital lang chun apui paipai kit tauvin avetsah uve. Doctor ho chun Colton hin appendix anei in emergency a surgery bol angai tai tin inkote chu aseipeh in, hitichun ahung kihouto uvin surgery a dingin ahung um tai. Sonia chun aloi apai ho chu ahetsah in taona hin jui ding jong atem e. Chule ajipa Todd chu hospital chapel a chun agache in Pathen koma chun ataovin ahi. Hitichun vangphatpi in operation chu lolhingsel in ahung kichai in, Colton in jong kho ahin het het chun apa koma tuhin imacha kakicha tapoi e, chule maimom chu katham kit nom e tin asei in ahi. Chuphat chun anu le apan jong Denver a chun apui kit lhonin achapa chu maimom athamsah lhon tan ahile achapa chun akicha tapon ahi. Chuphat chun sticker jong ahin peuvin akipah lheh jeng e. Hitichun anilhah in Todd toh ajinu chu akihou lhonin hospital bill pe ding ham ahilouleh bill dang dang pe ding ham ti chu aseimo jen jing lhon e. Hiche pettah chun achapa Colton chu ahungin anu le apa koma chun hospital bill pe lhonin ajeh chu kei hinkho eihuhdoh peh u ahi tin asei e. Jana imut kona chun Casey chun apa koma kanaopa in Pakai Jesu in sakol khat anei e tin asei e atin ahi. Chuin Todd chun achapa chu agadongin ahile achapa chun hoitah in aseipeh sohkei in asakol color chule aumdan, Pakai Jesu umdan abonchan amukhah bangbang in aseiyin chule apa koma chun vangam a gachena ho chu abonchan aseipeh sohkei in ahi. Todd jong alung adong thouvin chuin ajinu Sonia koma chun achapa thilsei ho chu aseitan ahile ajinu vang chun atahsan pon, chapang ahin alung gelgel chu amo seisei hinte atipeh. Hitichun ajingin Todd in achapa Colton chu restaurant khat a chun apuiyin vangam a chena ho chu aseisah kit tan ahi. Achapan jong ahin seiyin, kachang kahin, hon kot kihon kamumu chun kei jong kagalut tan ahile vantil ho chun la asauvin achoh thet jeng uvin, kei jong touna chun katouvin vantil ho koma English la We Will Rock You te hu request kabolin sah dingin kasei ati. Hiche pettah chun Pakai Jesu chu ahung doh in, kakhut a eihung kaiyin, midang ho hung kimupin tin eihung kaidoh e tin apa koma chun asei e. Hitichun Todd in jong Doctor Slater kitinu chu akimupi in achapa thilmu chungchang thu chu aseitan ahile hichenu vang chun atahsan pon. Todd in jong alunggel tobang louvin reply amu phat chun hilai kon chu ahung potdoh tan ahi. Chuin Todd jong aloipa Jay koma chun agache in achapa vangam a che chungchang thu ho chu agaseipeh kit tan ahi. Aloipan jong imacha seiman nailou chun telephone ahung gingin meikahna khat aumin emergency a firefighter ho chu ahung kikouvin ahi. Hitichun amani jong hilai mun chu adalhonin agache jel lhon tai. Lamkah chun Todd chun aloipa koma tu Sunday tengle hin ipi kasei ding ham kahepoi, kalung agim e atin ahi. Aloipa chun ipi nalungkhampi ham, masanga nasei bangbang chun nang lungthim a kona hung kon khat chu seitan tin ahin sei e. Hitichun Sunday ahung lhun chun aman jong service chu ajat chom ben ahin bolin mi jouse chu thudoh nei dingin ahin bol tan ahi. Mi tamtah chun Todd chu thudoh aneiyun achapa chungchang thu chu adonguvin ahi. Aman jong kachapa hi vangam a gache khai tia asei vang chun koiman atahsan pon ahi, ajeh chu achapa chu thi jong thi khalou ahi. Ahinla achapa vang chu operation kibol kah a chu vangam a ana che man ahi. Nikhat hi Todd te family hi kihuilha acheuvin Todd toh ajinu chu gari chung langa chun atou lhonin akihou lhonin achate ni chu gari sunga chun akichem lhon e. Hiche pettah chun journalist khat in Todd chu phone ahin bolin achapa interview la a kimupi dingin ahin sei e. Sonia vang chun achapa vangam a che thu ho chu atahsan behseh pon, hijeh chun interview alah ding ho chu adei behseh pon ahi. Hitichun journalist nu jong chu ahung tan, Colton chu thudoh aneiyin, Colton in jong vangam a che chungchang thu ho abonchan aseipeh sohkei kit tan ahi. Sonia vang chu alung anom pon, jahcha akisa thimin hilai mun chun apotdoh paipai e. Interview kichai chai chun journalist nu chun Colton toh apa chu lim alan ahi. Hitichun ajing jingkah in Colton vangam a chena thusim chu newspaper a chun ahung kiso tan, mi jouse chun ave gam tauve. Church committee ho jong chu Todd chunga alung adong gam tan, chuin Nancy kiti nu chun aloipa Jay kitipa chu phone abolin Todd toh kimuto a meeting bol dingin ahin som tai. Todd chu atohkhompi phabep khat chun chapang thusei pou natahsan e tin tohnan jong ahin nei pan tauve. Alangkhat a school a chun school chapang pasal ni chun Colton vangam a che thu ho chu tohnan anei nei le Casey chu alunghang behseh in chuteni chu vo tin avon ahi. Janin Todd jong aimu thei tapon, chuin achapa koma chun agache in achapa chu akihoupi in Pakai Jesu chu alim le amel chu itobang ham tin agadong e. Achapa jong chun aseiji dan chu hahsa lheh jengin ahi. Chule tulai a Pakai Jesu lim tia ahet ho toh hin akilo hih beh jenge tin jong asei e. Ajing jingkah in Todd toh ajinu jong chu achapa chungchang thu chu akihou kit lhon in ahinla ajinu vang chun atahsan pon ahi. Hitichun asin hung kikhel in Colton vangam a achena scene khat chu hung kivetsah e. Vangam a Pakai Jesu toh atou pettah chun numei chapang khat akimuto lhon in hichenu chun Colton chu akoi chimo kheh jenge. Jana Todd toh ajinu dating ache lhon a chun ajinu in church committee ho nakimupi nom e tin jong ahin seipeh e. Hitichun ajing in Todd jong church committee ho toh chun meeting atou tauve. Ajeh chu mi tamtah hin Todd hi atahsan lel cheh cheh gam ahitauve. Church committee ho chun hitia nachapa vangam a che thu a hi nadin jing ahile khonung tengle i church ho hi ipi ti ding ham, mi tahsan ichan jou lou diu ahi. Hijeh chun nang jong kigel pha nang, athah beh a nahung kithah suhtoh ding, nahung kisemtoh ding ahi tin phat ape tauve. Church committee lah a Nancy kitinu jong chun hitia min vangam kache e tia sei ho hi abol thu asem thu ngen ahi tin apum tahsan hih beh jenge. Nikhat hi Todd chun achapa akipui in hospital a gache lhon in bill pehna ding last date chu extend bol dingin agasei lhon e. Chujouvin Colton chun apa chu room chung langa chun apui tou jel in adammo khapna chun agapui lut e. Chuin Colton chun adammo pa chapang pa chu aganailut in akhut chu atuh in hichepa koma chun olmo hih in, vangam a nat le sat aum tapoi tin agaseipeh in ahi. Todd in jong achapan hitia thu asei chu alung atheh kit tan, in alhun lhun a pat chun research abol in computer mai chun akitung khu vah vah jeng tan ahi. Hiche jeh a mi phap khat in tahsan lel tah a, ahivanga ama kisah boi jing nalai chu ajinu chu alung nommo lheh jenge. Ajing athah in Todd jong thihuina kin khat a agajauvin ahile masanga aloipa chapa ani thi thu ho chu ageldoh in ahi. Aloipa chapa chu duty abolna a ani thi ahi. Thihui kin kichai chai chun Colton chun apa koma vangam a chun kapu kamu in ahoi lheh jenge tin jong ahin sei. Chuin in alhun lhun lhun chun Todd chun apa lim chu avetsah in, hiche ham namu chu tin achapa chu adong tan ahile achapa chun ahipoi e, vangam a chun koiman mi beh jong abeh pon, koima jong atehse poi e tin asei e. Chuin Todd in jong apa akhangdon lai, akhangthah lai lim ho chu ahin ladoh in achapa chu avetsah in, hiche ham tin adong kit tan ahile achapan jong henge ahin ti tan ahi. Todd in jong ajinu koma chun Colton in vangam a apupa kakibupi e tin jong asei tan ahile ajinu chun atahsan mo cheh cheh jengin ahi. Chuin Todd jong hoina chun agache in achapa thilto vangam a agache ho thu ho hi min atahsan theina dingin atao tan ahi. Ajing jingkah in Todd jong lhanmol a chun agache in aloipa Jay chapa lhan hon chun pahcha agakoi kit tan ahile aloipa Jay jinu Nancy chu ahungin ahung kimuto lhon e. Nancy in jong achapa lhanmol a phatseh a pahcha koi jing chu ajipa Jay hilouva aloipa Todd joh ahi chu ahin hedoh tai. Nancy in jong committee meeting a ngaimo thim tah a ani houlimna a thusei ho chu ngaidam akithum in akisih lheh jenge. Hitichun kipah tah in atoukhom lhon in akihoulim lhon in Pathen thu a akitilkhou to lhon e. In langa chun Colton chun anu koma, Henu, ken numei sopi ni kanei lam kahin hetlou ahi, ahinla ani kanei nei e. Vangam a chun kakimuto lhon in eikoi chimmo kheh jenge ati. Anun jong amin ipi ham, koi toh kilom tin adong in ahile chapangpa chun amin vang aumpoi, ajeh chu anaobu a kona ani thi ahitai. Chule alim amel vang chu ka u toh kilouvin asam ho chu nang toh nakilouve tin jong ahin sei e. Hitia achapan asei phat chun Sonia in jong achapa vangam a ache thu chu atahsan tai. Ajeh chu Sonia hin nao ana nei masanga hi anaobu sunga hi ani thi den kha ahi. Hiche chu Colton chun vangam a akimupi ahi. Hiche thu chu Todd in jong ahetan atahsan nau chu akicheh chet jeng tai. Hiche pettah chun phone ahungin tu Sunday tengle nachapa vangam a ache thu abonchan nasei ding ahi tin invite ahin bol tauve. Mi tamtah chu thanom tah in ahung kikhom uvin, journalist ho ahung uvin dimset jeng uvin ama thungai ding chun akikhom dimset jeng tauve. Hitichun achapa vangam a achena ho le aphotchetna ho chu abonchan ahin sei kit tai. Achapa vangam a ache a Pakai Jesu akimupi toh thusei ho chu amangcha in leiset mihemte kitilkhounan anei in Pathen thu asei in mi tamtah chun ahin le tahsan kit tan, mi tamtah chun angainom lheh jenge. Hiche pettah chun Colton chun alungmit in vangam amu in, chule Nancy jong chun alungmit a chun vangam a achapa chu amu e. Hiche jou chun Todd chun numei khat in painting abol chu online a chun aven ahi. Hiche nu chu a film kipat pat a painting bol a milim jih nu chu ahi. Hiche nu hi Todd chun research abolna a kona chu ana mudoh ahin, ama jong hi achapa banga chu vangam ana che kha a Pakai Jesu toh ana kimuto kha ahi. Chule hiche nu hin painting abol a lim le mel ajih chu koima dang a ahipon Pakai Jesu lim le mel ajih ahi. Hitia Todd in a video avet laitah chun ajinu chun ahung kaidoh in, songkhol neo chapang naosen songkhol chu apen, nao kavop tai e tin kipah tah in ajipa chu aseipeh in, hitichun kipah tah in aumkhom lhonin a film jong hung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin vet jeh un kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin, ana damsel cheh tauvin.